Bishi din West Yard Colony Dimapur main road te manhole dhaki kena gari bishi accident hoi kena ahia toh concern authority pra manhole toh bonai dishe. Etu age te Hornbill TV pra continuous report kuri kena ahi thakishe. IB ground report sabo reporter Adona logote. Finally, ekta bhal khobor. Yate West Yard Colony main road te Hornbill TV pra age din te yate manhole thaka opor dui bar moikhan itu cover kuri kena public khan ke bi itu janai dise. Ekbar tu moi kata nisna he ekbar cover kuri dise, aro ekbar tu moi lamba nisna itu moikhan report kurise. Hoile bi aji tu moi kata bi nohoi, lamba bi nohoi, moi kinika ase inika he khara kuri kena moi apni khan ke report dibo pari ase. Kile mane finally yate manhole thaka tu itia concern authorities pra public la concern itu bujai di kena finally itu manhole tu cover kuri kena itia ahi ase. To bhal pra nasuka nimite taikhan itia itu cover up kuri kena itia public khan nimite itu aha jana kuribole itia rukhi kena ase. Ekta bhal khobor, itu concern authorities hoile bi public laga concern itu janai di kena action loi dia tu DMC khan ke bi itu appreciate kuribo lagibo public khan. Aro moikhan jana nisna itu manhole cover nakura nimite itu bisi bhag, bisi din itu cover nakuri na thaka nimite bisi manu accident bi hoise aro bisi manu jokhom bi hoise. Hoile bi itia finally itu manhole tu cover kuri kena itia bhal pra sukhi bole rukhi ase. Kintu itia rasta laga concern ekta aro ulai ase. Moikhan jana nisna Dimapur town bitor te hoile bi rasta itu maintain nakura nimite bisi bhag public khan itu bisi inconvenience pai na ase. Tu itu West Yard Colony laga rasta bi ekta ase. Itu tu concern authorities khan itu ketia banai dibo, itu tu taikhan laga opor te hobo. Hoile bi itia moikhan Hornbill TV pra cover kuri dia laga itu choto impact hobo pare. Hoile bi concern authorities pra eneka sai dia tu taikhan ke bi bishi appreciate kuri ase. Eneka public laga grievances, public laga concern, concern authorities khan bi etu jani kena eneka yate manhole cover kuri dia nisna alag jaga te bi eneka sai dise koile bishi bhal hobo aro Dimapur bi ekta bhal city, ekta bhal face alag manu ke bi moikhan dikhibo paribo. Kintu itia rasta he town bitor te rasta banabole laga he itu bachi kena ase. Moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV,